Voy a hablarles de Nicolás Guillén. Diría que desde que conocí a Nicolás Guillén, la poesía me llegó al alma. Tantas cosas que podría decir de él. Las miles de facetas de su vida que fueron tremendamente interesantes y especialmente el hecho de acercarnos a él como ese escritor que hacía poesía. Yo creo que eso es lo que nos toca, lo que nos interesa. Pero bien, empecemos por el principio, desde cuando él nació. Fue precisamente en Camagüey, Cuba, el 10 de julio de 1902 y murió también en el mes de julio, el 16, en La Habana, en 1989. Nicolás Guillén ha sido un escritor ampliamente conocido y admiradísimo. ¿Por qué? Por esa obra tan ligada a las usanzas y tradiciones afroamericanas. Él es considerado el máximo representante de la llamada poesía negra centroamericana y una de las principales figuras de la cultura de la isla. Obtuvo el Premio Nacional de Literatura de Cuba y es considerado el poeta nacional cubano. Su padre fue el periodista Nicolás Guillén Urra y de Argelia Batista Rieta. El padre murió en 1917 a manos de soldados que reprimían una revuelta política y eso supuso la ruina económica a la familia. La madre fue la que se encargó de la formación de sus hijos, pero el recuerdo del padre fue conservado siempre por su hijo, por Nicolás, quien muchos años después, en la década de los 50, lo evocaría intensamente en su elegía camagüeyana. Su familia tenía un elevado nivel cultural y social, así que Guillén terminó sus estudios de bachillerato alrededor de 1919 y fue en 1920 que comenzó a publicar versos y a colaborar en revistas como Camagüey y Gráfico. En 1922 conformó un volumen de poesía muy lindo, Cerebro y Corazón, marcado por el estilo del modernismo que solo publicaría medio siglo más tarde en sus obras completas. Ese mismo año de la publicación de Cerebro y Corazón, decidió que iba a estudiar Derecho en la Universidad de La Habana, carrera que abandonó enseguida y expresó su desencanto en el poema Al margen de mis libros de estudio. De regreso a Camagüey, Guillén organizó y dirigió la revista Liz, que tuvo muy poca duración. En Camagüey se desempeñó en diversos oficios, entre ellos el de corrector de pruebas del periódico El Camagüeyano, siempre en la línea de escribir y de editar. Y luego el de redactor de mesa en ese mismo diario. Ahí estuvo a cargo de la sección Pisto Manchego, que mezclaba temas de actualidad nacional o mundial con el anuncio de productos comerciales para poder mantenerse. También fue empleado del Ayuntamiento Camagüey. En 1926 regresó a La Habana y conoció a Federico García Lorca, quien había sido invitado por Fernando Ortiz a pronunciar unas conferencias. También por la misma época, Guillén conoció en La Habana al gran poeta negro estadounidense Langston Hughes, cuya amistad y cuya influencia le serían sumamente importantes. En 1931 publicó, gracias a haber ganado un premio lotería, Zóngoro, Cozongo, Poemas Mulatos, un libro de mayor estatura artística y de vocación reflexiva sobre la cultura cubana. En 1932, Guillén recibió una carta admirativa de Miguel de Unamuno. Es la confirmación de su vocación poética. En 1934 se produjo en Cuba el golpe militar del jefe del ejército, el coronel Fulgencio Batista Saldívar. La situación política y económica del país era convulsa y estaba sujeta a la política de intervención de los Estados Unidos. En ese año, su nuevo poemario, West Indies Limited, daba cuenta de su crecimiento intelectual que lo orientaba hacia posiciones cada vez más críticas con el desequilibrio social y económico de su país. En 1936, Guillén se incorporó al grupo de redacción de la revista Mediodía.
en la cual el poeta llegó a tener una influencia marcada y en la que también colaboraban muchos intelectuales de importancia como Carlos Rafael Rodríguez. Y para concluir este bosquejo y esta pincelada sobre Nicolás Guillén, les voy a leer Mulata, un poema que se llama Mulata y empieza así. Ya yo me enteré, mulata, mulata, ya sé que dice que yo tengo la nariz como nudo de corbata. Y fíjate bien que tú no eres tan adelantá, porque tu boca es bien grande y tu pasa colorá. Tanto tren con tu cuerpo, tanto tren con tu boca, tanto tren con tus ojos, tanto tren. Si tú supieras, mulata, la verdad, que yo, con mi negra, tengo y no te quiero pa' nada. Ahora, el siguiente poema corto para ustedes de Nicolás Guillén, Canto Negro. Yambambó, yambambé, repica el congo solongo, repica el negro bien negro, congo solongo del zongo, baila yambó sobre un pie, mamatomba serembe cuseremba. El negro canta y se ajuma, el negro se ajuma y canta, el negro canta y se va. Acuememe serembo, ae, yambó, ae. Tamba, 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 tamba del negro que tumba, tumba del negro caramba, caramba que el negro tumba, yamba, yambo, yambambe. Muchísimas gracias para que vean la poesía de Nicolás Guillén, tan musical, tan hermosa. Muchas gracias. Buenas tardes.